Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavua kei Vatukoula, sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Suva. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula. E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM naba dua ena sere. Bula FM naba dua ena sere. Sa bula, sa i koya saka oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena gauna oqo. E vakaraitaka na vunilawa ni noda matanitu o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni sa ciqoma na itukutuku ena nodra cakacaka vakailewa tiko eso na tabana vakamatanitu ena noda vanua. Tukuna o Sayed-Khaiyum ni cakacaka vakailewa oqo e oka kina na veivaqumi, ka vakadreta tale ga ni sa sega ni kena gauna na mataqali cakacaka butobuto vaka oqo. Oqo e vakabibitaki vei ira na veiqaravi ena veimatabose ni veikabani eso kei na veitabana vakamatanitu. Namaki me na taurivaki tiko e dua na dikiri ena yabaki mai oqo me na vukea na tikina oqo ka ra na vakaroti kina na ivakalesilesi e cake ni veikabani ena nodra laveta cake na ivakatagedegede ni nodra veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Era se vakila tiko ga ena gauna oqo na lewe ni vanua ka ra vakaitikotiko ena veivanua eso mai Moto mai Ba ena leqa ni kena vakadrodroi yani vakavinaka vei ira na wai ni gunu savasava. Oqo vei ira na vakaitikotiko mai Vatusui, Nacaci, Balevuto, Nukulua kei Tabataba. Tukuna na iliuliu ni Advisory Council mai Ba o VM Pillay ni mai vakaleqai se vakaleqa tiko na kena vakadaberi ka sava vinaka na paipa ni wai na ucabi e tau tiko mai kea ena gauna oqo. E kaya o Pillay ni gadrevi tale ga me vakabai vakavinaka na vanua ka vure tiko mai kina na wai baleta ni ra sa dau mata se mamatau tiko kina na veimanumanu yavaiva. A mai sogo kina na ivakasoi ni wai oqo ena kena lasika na mate na minimanu se leptospirosis kei na hepatitis A vei ira na vakaitikotiko mai kea. Era mai vakatasuasua tiko eso na itabagone ena loma ni tauni levu e Suva ena kena gadrevi me vakadewataki na itukutuku ni kena tarovi na veivakalolomataki vei ira eso na gonevuli mai koronivuli. Vakaraitaka o Amanda Bisex, na vakailesilesi ka qarava na tabana oqo mai na UNICEF, ni rauta ni 11 na pasede ni gonevuli ka toka na nodra yabaki ni bula mai na 16 ki na 17 era dau vakalolomataki mai vei ira na nodra icaba mai koronivuli. Ki na qito, vakanamata tiko yani na noda matatimi ni Viti ni rakavi lewe vitu ena kena mai tekivutaki na sotasota ni Dubai Sevens ena bogi nikua. Se bera ni bau qaqa vakadua o Viti mai Dubai, ka na tovolea tiko me na cavuisausau ena ruku ni veiliutaki nei Ben Ryan ena mua ni macawa oqo. Matai ni qito vakatobu nei Viti, oya na nodrau sota kei Amerika ni oti ga na rogo itukutuku oqo. Karua ni qito rau na sota kei na timi ni Canada ni vo e 15 na miniti me 1 ena bogi levu nikua. Ka ratou na sota kei Igiladi ena mataka lailai ni mataka ena 5. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena gauna oqo, me yacova na siga Moniti, ni kalougata saka tiko, ni vakacegu vinaka. Keitou e Sigatoka dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Domo i Viti. A koya ena koro ko Natalecake. Mani dau taleitaki ni ena vakarorogo Radio Fiji One. Keitou taleitaka na Radio Fiji One. Na Radio Fiji One e dau taleitaki tale ga e Sigatoka. Na siteseni matidau vinaka na Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.